Mi no e bomi moro nanga politiek of den o puru mi, na den e puru mi. Efu Gado taki mi mus go moro fara, mi e go. Nelson Mandela ben feti 25 yari langa fu freedom, fu vrijheid. Fu den sma fu en kan vrij. Dan sanede mi no man du en wan 4 yari? Sanede mi no man du en ini wan 5 yari? Sanede mi no man du en ini wan uurtje fu taki? Mandela taki te a sroto, toch a e go doro. Dus winsi mi taki wan sani, wan man, bijvoorbeeld den puru mi ini ABOP of den royeri mi, of kande den o taki ya, Bordeaux no man de directeur moro, want a e fight a regering. Oh my God. Many thanks. Thanks mi o gi den, thanks. Dan mi vrij. Maar meneer Martinez, yu no e frede dati sani kan lopen uit de hand? A sani san e psa now na Noord, den sma e kapu, bezet oso, den man e kapu gron, den sma e abra go now na tra verkavelingsprojecten. A sani kan lopen uit de hand. Dati mi sabi taki a kan lopen de hand, mi taki nanga den sma esde mi ben de dape, mi sori den taki luku, enkel un no mus go kotikoti presi. Of kon nanga taki yu o saka ston of yu o saka udu of san. Wel, yu sabi a fasi fa a sfeer san den sma de, yu no man go taigi den sma taki un gwe, un gwe, un gwe. Un gwe kmoto dyaso. Mi taigi den taki luku, un de dya kba. Mi sabi taki un abi probleem. Sani san un mus du, un no go kapu presi opo. Efu yu poti wan bord, poti wan bord nomo. Te a regering kba, te den kon ini a project of na sma den o seni fu kon onderzoek fu kon luku, den sa si yu nen taki, oh, bijvoorbeeld, Pinas abi probleem fu perceel. Èn a dei san den man o de, dan den sa kari yu taki, oké, luku, a presi dya un no man gi en. Un meki oso dyaso of a no fu lanti, un o gi wan tra presi. Dan toch dan yu nen de kba. Ma mi no kan go taigi den sma taki den sma mus gwe. Bun furu sma de dape, a rest dape druk. Sma kmoto fu Marowijne ook tu. Sma kmoto fu Nickerie. Maar a regering vergemakkelijk a sani toch, meneer Bordeaux. Den man kan go now tapu a website fu registeri gi wan pisi gron. Den abi du a sani disi toch. A sani dati mi no wani yere, a sani dati nanga computer, computer sani. Mi na praktijkmodel mi e teki, yu na theorie e taki nownow, mi no de nanga theorie sani. Ik praat over praktijk. Mi no de nanga theorie, theorie sani. Praktijk, mi wani du snel, snel sani. Klaar. No go dyape disi dati. Oké, den sma disi, den sma disi, oké, wi o bigin na Wanica. Wanica, omeni sma e tan na Wanica? Oh? Omeni dusun sma de na Wanica? Oké, someni hectare wi o naki en opo. Oh? Èn dan bijvoorbeeld wi e taigi den sma luku, un yepi yu so kba, yu mus sorgu taki bepaalde kosten yu mus dek, kande yu mus pai kosten fu watra, fu kan go na yu oso of stroom, den sani dati. Ma luku omeni busi de na Wanica. Luku omeni busi de na Paramaribo. Dus a sani dati no de fu go na computer nanga go registeri sani fu go sani, na lastig sani de dape. Mi no wani taki furu, efu mi no e yere project e kon nanga go registeri sma nanga disi, gegevens mus go nanga disi. Zodra yu abi nationaliteitsverklaring, yu uittreksel, yu ID-kaart, wan pisi gron. 350 vierkante. Dan den man kan duku a ministerie op toch, dan ala sma kan go teki gron precies so now. Den no, yu no begrijp mi san mi e taki, mi no taki den mus go teki. Na wan leiding o de. Leki fa mi de dya, a regering taki den no abi moni, wijs mi aan pe mi mus krin. Te mi kba krin, dan a ministerie go prati. Ma efu den no man du en so, dan mi srefi o go suku wan presi, dan mi o krin en. Dan mi o meki den sma kraak dape. Dape den mus go kraak. Oh, dus te a regering sori, dan yu de bereid fu krin a pisi drape, èn dan lanti kan prati a pisi. Gratis, wi e krin en gi den, vrij oli, ala sani. Mi e ondersteun a volk, want na a volk poti un dyaso. Un de na a coalitie, na a volk poti unu. Mi de bereid 100% fu ondersteun a pisi fu wroko dati, dati fu lanti wi sori den anu taki krin dyaso. Dan mi e krin en, èn te mi kba krin en, mi lever en gi den taki luku mi kba, dan lanti e prati en gi den sma, dan den sma e luku fa den kan bow, efu lanti no man bow nownow de. Ma efu lanti no wani en so makkelijk, dan wi o du en tra fasi. Dan mi o suku wan presi pe vrij, dan mi nanga den sma san abi den probleem, dan mi o kari Sunny Point, Winti Wai Pont, ala sei, Marowijne, boven Suriname, suma abi probleem fu gron probleem, dan mi o kari den kon dape. Dan te wi e krin, oké, un klari dya nownow de na 500 kavel de dya, un prati den 500. Te un kba, te lanti kba, dan a go gi den papira. Un mus de eerlijk nanga unsrefi. Èn efu wan sma wani mandi tapu mi, yu kan mandi tapu mi, mi no e span. Gado no mus mandi tapu mi. Yu kan haat mi, Yesus no mus haat mi. Yu kan fight mi ala fasi, Gado no mus fight mi. A enigste sani san mi e frede na Gado mi e frede, ma mi no e frede libisma fu taki. Omdat Gado gi yu wan mofo fu taki, nanga wan mofo fu nyan, dringi. Leti na Annaslust in de buurt dyaso. Efu yu rij, regering, mi e taki nanga unu dyaso. Rechtstreeks mi e taki nanga unu, want unu alamala e volg mi via TBN. Furu oso de ini busi dyaso a no rondaf. Moro leki 100 oso de ini busi san no rondaf ete. Sanede un no e onderzoek den sani dati? Want na lanti ben meki den oso. A no NDP ben meki den oso, na lanti ben meki den oso. Èn na lanti abi den perceel. Un go onderzoek den oso dati. Of na Sociale Zaken, of na GBB, of na rechtstreeks a kabinet, of na rechtstreeks a kabinet fu a vicepresident. Suma e fadon, mi no sabi pe a e fadon. Un go onderzoek den oso san de ini busi. Dan omeni sma e pina fu oso. Un si, mi ben taigi un mi o teki wan rust, èn te mi o kon baka nanga high level. Mi o taki ala den tru sani de fu taki yere, suma un mandi, I'm sorry for your family, everybody, I don't know. Anyway, mi o taki a tru. Un go onderzoek den oso ini Annaslust san no rondaf. San de ini busi, ma suma e suku oso. Dan un o taki den sma e kraak oso. We fu dya uit mi o taki den sma, un poti un bord, dan un wakti a regering luku san a e du. Den mus gi un dyari, un ben beloof. Enigste sani san un no mus du, un no mus feti. Un no go kapu unsrefi nanga howru, un no wipi unsrefi nanga tiki ini a project. Tu yari kba, meki un kenki go na vierde versnelling. Regering, mi ben gi yu vier helft. Eind fu a yari mi wani gi un wan tra prijs. Un upgrade unsrefi. Un kenki a versnelling. Un go ini Annaslust project. Dan un go luku den oso san de ini busi. Meki un suku den fu krin den, fu rond den af. Meki un gi den pôtisma san abi den fanowdu. Un no abi fu gi mi, ma un gi den pôtisma. Un no abi fu gi mi famiri, ma un gi den tra sma. Un no abi fu gi sma san de krosbei fu mi, ma un gi tra sma. Dati mi wani taigi a regering.